Кто тут вначале? Из дипломатов был кто-нибудь, нет? Там уже прошли ряд граждан. Ну, говорят, что никого из дипломатов не видели. Вот, какой вы видите? Я прошу, Значит, у меня есть доверенность представлять интересы партии на этом процессе. Партии, сябрам якой з'яўляецца Сергей Коваленко. Спадар майор, я могу вам предъявить эту доверенность для того, как удзельнічаць? Значит, по процессу Коваленко разъясняю. Зал, где будет Добрый. проводиться конституционное смотрение, сейчас заполнен, остались места только новые. Для близких трудов. Молодших по званию, там, не афишированные, там, надо демонстровать. Освободите, пожалуйста, проход. Лично не приедет. Либо я буду сейчас удалить вас. Вы клеветник. Я спрашиваю, у вас личный Да, ко мне, да, что ли? да. Вы клеветник, у меня к вам У вас личный ко мне? лично не приедет. Если личный, то если я на улицу, я готов. Лично не приедет. Вы клеветник. Освободите проход в областной суд. Я еще раз прошу. 221 кабинет. Через рамку проходите. Я буду вынужден вас удалить отсюда. Здесь Сказали, ко мне спустят. Здесь дела идут, кроме ваших. Вы шумите и нарушаете. Берите, пожалуйста, камеру, здесь съемка тоже самая. В здании областного суда только с разрешения. Артыкул, які на раздзел, які рэгулюе вот этой ситуации, калі трэба прыняць меры пракурорскага рэагавання. Таму можна напісаць. Так, Хай а калі яны- ласка, а калі у вас ёсць папера ці што, вы пішыце, а мы все подпишем. Молодой человек, за видеосъемку вот объяснял. Па праўдзе сказаць, зыходзячы з досведу судовага працэсу над Сергеем Каваленкам, які адбываўся у лютым месяцы ў Першамайскім судзе, чакалася, што нешта падобнае адбудзецца падчас разгляду касацыйнай скаргі. Уже з самай раніцы нікога не пускалі ў залю, матывуючы, што заля запоўнена, кім запоўнена, калі гэтыя людзі маглі патрапіць у залю да таго, як пачаў працаваць суд абласны і все дзверы былі зачынены, таксама невядома. Хочацца звярнуцца да людзей. Паважаныя, вы займаецеся сваімі справамі, это натуральная рэч, сем'ямі, там, дачамі, яшчэ нечым. Но вы можете проспаць, калі вот такія капітаны, як это капітан Фралоў, пачнуць урывацца ў вашы дамы, пачнуць збіваць і забіваць вашых дзяцей. Бо пакуль што беззаконне робіцца ў такой форме ў будынку дзяржаўнай установы. І калі гэта грамадства праглоціць, то можна чакаць вот такога трагічнага наступнага кроку. Што тычыцца разгляду справы Сергея Каваленкі. Яшчэ раз трэба падкрэсліць. Чалавек абсалютна не вінават. Абсалютна. З самага пачатку, калі ён павесіў сцяг і спусціўся на зямлю з елкі, яго збівалі. Ёсць заключэнне судмедэкспертызы. З самага пачатку той суд не прыняў да ўвагі гэта заключэнне эксперта. Тыя людзі, якія збівалі і маючы матывацыю, это работники милиции, матывацыю, каб, скажем, схаваць сваё злачынства. Гэтыя людзі все зрабілі, каб Сергей Каваленко апынуўся ў турме. Ой, что я могу сказать? Что все вельмі дрэнна, конечно. Что улады реализуют свой сцэнар, что яны зараз, як я разумела, яны лепяць Сергея вар'ята. Яны пытаюцца дыскрэдытаваць всю яго дзейнасць, то все тое, што ён рабіў. Ну, і калі ўжо сёння мы убачылі, што працэс амаль што зачынены, гэта яшчэ раз прадэманстравала тое, што ўладзе ёсць што хаваць, ёсць што скрываць свае злачынствы, ось, сваю хлусню. Ну, я з Сергеем, вельмі шкада мне Сергея, што яго так цяжка складаецца лёс і ўвогуле ўсёй нашай сям'і. Для нас, конечно, вельмі цяжка, і тое, што гэтае катаванне, здзекі над ім і над усёй нашай сям'ёй працягваюцца, гэта, конечно, для меня вельмі балюча.